Ludesnya tiket jauh-jauh hari ini sebelum Lebaran terjadi karena PT Kereta Api membuka kesempatan kepada para pemudik untuk membeli tiket secara online. Pemesanan tiket dibuka 90 hari sebelum tanggal keberangkatan. Pertimbangannya adalah agar calon pemudik tidak perlu repot mengantri di stasiun. PT Kereta Api mengatakan akan menambah gerbong untuk angkutan Lebaran. Namun hingga kini belum ada keputusan mengenai jumlah gerbong tambahan itu. Dan PT KA juga belum bisa menyebut jumlah tiket yang terjual. Karena sistem pembelian tiket dilakukan secara online sehingga terus mengalami perubahan data. Dan tercatat sejumlah tiket ke beberapa kota di Jawa Tengah dan juga Jawa Timur serta Yogyakarta telah habis. Tiket kereta api dari Jakarta ke Yogyakarta misalnya dari kelas eksekutif hingga ekonomi sudah habis terjual. Tiket seharga Rp215.000 untuk kereta Senja Utama Yogyakarta hingga kereta eksekutif Gajayana yang dibanderol Rp565.000 sudah tidak lagi tersisa.